Құлпынайдың денсаулыққа пайдасы. Құлпынай керемет дәмінен басқа көптеген емдік қасиеттерге ие. Қазіргі диетологтар бұл жидектің метаболизмді реттей алатындығын айтады. Құлпынай құрамында ақуыздар, көмір сулар, майлар, су және диеталық талшық бар. Оның құрамы дәрумендерге бай: тиамин, холин, рибофлавин, сонымен қатар әр түрлі амин қышқылдарына бай. Барлық осы артықшылықтардан басқа, құлпынай төмен калориялы құраммен тартымды. 100 грамм дәмді хош иісті жемісте 37 килокалорияны құрайды. Құлпынайдың пайдалы және емдік қасиеттері. Құлпынайдың негізгі артықшылықтары олардың бай минералды құрамы және әрине олардың құрамындағы дәрумендер. Оның пайдасына келетін болсақ, жүрек қантамыр жүйесін нығайтады, иммундық жүйені нығайтады, метаболизмді жеделдетеді, қан тамырларының қабырғаларын серпімді етеді, асқазан ішек жолын жақсартады, іш қатуды жояды, анемиядан арылуға көмектеседі, қабынуға қарсы және дезинфекциялық қасиеті де бар. Антиоксиданттық қасиеттерге байланысты қартаю процесін баяулатады. Ал сіз құлпынайды жиі жейсіз бе? Денсаулығыңыз мықты болсын!